IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagtataripnong dagiti kaming ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council wenno PDRRMC ti Ilocos Norte ti may katlo a quarter meeting tapno mapapigsa ti panagsagana iti kalamidad parang pabasit ti peggad ken climate resilience iti probinsya. Iti meeting na iparang ti weather ken climate outlook ti pag-asa kastami ti panakailawlawag ken panaka-aprobar ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Plan para iti 2027 naging gana 2032 ken ti Local Climate Change Action Plan para iti 2027. Na ito ding met a manamnama ti adadupay atudo iti Ilocos Norte kadagiti sumarsaruno nga aldaw sigun ti pag-asa manipod Huwebes aging gana Biyernes mabalin a makarecord ti probinsya ti 50 aging gana 100 millimeters ti tudo na ipasidong iti yellow rainfall category. Impakaammo met ti pag-asa anu pay manamnama ti adado atudo ti bulan ti Agosto mabalin met a bumasit ti tudo ti sumarsaruno a bulan. Isu a maawis dagiti umili ng runa dagiti mannalon mangsurot kadagiti opisyal a weather advisories ken nagsagana iti anyaman a panagbaliw ti tiempo. Babaen iti daytoy nga inisyatibo impasingked ti provincial government ti Ilocos Norte ti panangipangruna iti disaster preparedness ken climate action tapno mapagtalinaed a natalged ken narekta iti probinsya. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.